Let's go Knicks, please. Woo! Plus 5.5, tsaka plus 8.5 pare. Panalo nyo. So kayo mag-champion eh. Bridges. Nice! Tampo! Pensa naman pare. Oh, naku, naiiwan na naman. Alak ka. Rebound, rebound. Nice one, nice one, nice. Let's go. Clutch time na, clutch time. 5 minutes. Foul. Uy! Playground yun ah! Playground yun, rep ah! Di ba playground yun, rep? Pasok mo naman, dalawa OG. Nice. One more OG, one more, para 8. Pasok mo. Tabingi. Nice one, pounce. Nice! 6! Woo! Depensa lang ulit. Depensa lang talaga to eh. Di naman kailangan. Uy, naku. Patay. Sablay mo muna, Shackle. Tangina. Kitang-kita sa ring. Pasok. Branson, clutch time. Mikal, 4-3. Boom! Boom! Depensa lang, pre. Hanggat may shot clock, depensa. Gumaga ang depensa pag nasusunog yung shot clock eh. Mikal. Nice one. Foul! Ayaw tumawag talaga ng foul. Grabe referee dito ah. Depensahan lang si Hali talaga eh. Ang hirap kasi depensahan ni Hali Borno. Parang kayong karot eh. Woo! On him please. Gulat si Boss Dog so. Skate pare. OG. Pasok mo. Ayaw talaga tumawag ng foul. Wala! Offensive pa yun. Ah! Nalolobo to pag nakashoot. Pensa lang ah. Pensa lang. Oh, oh. Lapit, lapit. Pitch na. Lambot ng foul sa ano, Pacers. Offensive yata yun ah. Siko sa mukha ah. Ay, tuhod nga. Coach, challenge, challenge. Naku. Yari pa yata. Injured pa si Towns po. Hindi pa rin nakakabangon. Naku. Ay. Hindi magandang pangitain to ah. Nag-graduate pa si Hartan po dyan. Ay. Shackle. Sablay mo free throw please. Sablay. Ay. Tira. Pasok mo please. Woo! Oh my God! Fuck! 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 Foul na naman to. Tanginang mga referee to. Alam ko na eh. A-advance ko na. A-advance ko na yung pito. Sablay. Sablay. Rebound. Hindi niya pa na-rebound yun. Nice one. Foul! Yun! Putang ina, tumawag ka rin, rep. Ayop ka. Graduate na rin yan si Turner. Kaso, laki na lang lang. OG, pasok mo dalawa. Nice one, OG. Nice one! Pensa naman tayo, par. Kaya pa yung plus 5.5 din eh. Ang dribble pull-up yan. O kaya catch and shoot na yan, pare. Asahan nyo na yan. Expect nyo na. Putang ina mo, lala. Libre pa. Toby! Pukin ang ina mo. 10-point game with Brunson twirling in the paint. Putang ina mo, di pa sumut. Gago, wala. Wala. 2 ticket. Putang ina mo, pati 8.5. Wala. Oh my God. Oh my God. Ah, pinaul po. Kahit 8.5 lang sana, pare. Tangina mo, Toby. Pare, please. Jakam. Rebound. 3 tayo. 3. Ilan naman? Siyam. Hindi pa rin lusot. Paul. Paul. Please, kahit na 8.5 na lang. Please. Please, please. Pa, please, please, please. Kahit ng 8.5 na lang. Ang inang ininervous na ako sa inyo. Mathurin at the line, a perfect 7 of 7 tonight. Maawa kayo, par. Wala na akong pera. Rebound. Ay, 2 lang. Uy, 2 tayo, 2. Mikal. Pasok mo, pasok mo. Nice! Woohoo! Okay na yun. Huwag nyo na paulin. Mga bukin ang ina nyo. Mga bukin ang ina nyo. Lupinul pa. Pito. Putang ina mo. Please. Please. Ang katina ng bunbunan ko. Kahit isa-play mo lang isa, pare. Maturin. Balato mo na isang free throw, Maturin. Please. Ito profile picture ko. Paano mo? Picture mo. Sige na. Please, Maturin. Papalit ang profile picture. Tangina mo, hindi na. Basket. 2. Bronson. Putang ina mo siya, Amek. Di mo pa dinos.
優しい色した空を映して高層ビルがやけに綺麗だ行き交う人たちUpal!